Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti koma poyamba nayi mitu yake. Chipani cha DPP chatsimikizira kuti boma lotsogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika lipitiriza kudzipereka popeza njira zochepetsera mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Boma lapereka 5.9 billion kwacha kwa mabanja omwe ali pa ndondomeko ya mtukula pa khomo mboma la Mangochi. Ndipo maiko amu Africa awapempha kuti alimbikitse ntchito zopanga mankhwala pofuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo m'maikowa. Takulandirani tiyambe ndi nkhani yokuti chipani cha Democratic Progressive DPP chatsimikizira anthu okonda chipanichi komanso anthu onse mdziko muno kuti boma lotsogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika lipitiriza kudzipereka kupeza njira zochepetsera mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo cha kumpoto Ajapi Muhango wayankhula izi kumzuzu pa msonkhano wapadera wa mamembala ndi ena mwa akuluakulu a chipanichi. Musase Cheyo walemba ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto Ajapi Muhango yemwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga anati amalawi anachita chisankho choyenera posankha Profesa Arthur Peter Mutharika pa chisankho cha pa 16 September 2025 ponena kuti komwe dzikoli limapita palibe amene akanakwanitsa kupulumutsa Malawi. Chakudya lero lino mutakupita inu ku Adimagi mukagwathumula chimanga limene miezi 9-10 yapitayo timagula 100,000 pano mukalipeza 35,000 40,000 sonza kuti nkhani ya njalayi tathana nayo. Chaka chino mukapita mamindamu mutati muone mukuoneka bwino ndi kuti futa tananili talipanga address. Nkhani ya forex ndi chilombo chimene tifuna kuti apesa achigwira mutu. Mmene tikachoka boma mdziko muno mu 2020 tinasiya ndalama zakunja za madola zija zopitira 1 billion. Akafuwafuwa aja ndipo zonse zija adaononga kusiya 1 tambala or 1 penny or 1 dollar. Chifukwa chake mona mizera mafuta si matha. Boma lakonzeka kugwira ntchito usiku ndi usana kuti vuto mene tilikonse ndipo lambakali konzedwa. Pakadali pano gavanala wa chipanichi mchigawo cha kumpoto a Christopher Mzomera Ngwira walengeza kuti chipani chasankha adindo m'mipando ya chipanichi ku chigawo cha kumpoto momwe munalibe anthu kamba kuti anapatsidwa ntchito zina. Mipando imeneyi idali vakanti, idali yosasankhidwiramo anthu. Nde ngakhale timayendetsa chipani koma timaonabe kuti pena pache tiuperewera. Nde chifukwa chake tinaona kuti mpofunikira kuti tisankhe mipando imeneyi. Ena asankhidwa chifukwa choti adapatsidwa maudindo ena ndi president ya amene ife tikunyadira panopo. Ena omwe awasankha ndi Dennis Moyo pa mpando wa wachiwiri kwa gavanala, Thomas Kumwenda pa mpando wa mlembi ndi William Kaweche ngati wogwirizira mpando wa mkulu woona zokopa anthu ku chigawo cha kumpoto. Musase Cheyo, MBC Mzuzu. Boma lati likonza sukulu yophunzitsira oyendetsa sitima kulimbi mu mzinda wa Blantyre kuti iyambenso kugwira ntchito yake ndi ntchito zina. Nduna ya zamtengatenga Ajapi Muhango yati boma sitigwetsa sukuluyo monga boma la mbuyomu linachitira chiganizo chake. Amuhango ayankhula izi pambali pa ulendo wawo oyendera ntchito zosiyanasiyana za mtengatenga mchigawo chakumwera. Amuhango akufotokoza zambiri. Railways ndi boma kumbuyo koseko amapangira ma training awo kuphunzitsa ma driver awitsa ma stima ndi akaswiri osiyanasiyana amene amatenga nawo gawo pa ntchito ya zanjanji. Choncho kwinako panali nkhani imene inachitika kumbuyoko kunali chigaziyo kuti zinyumba zili kunozi tigwetse ati kuti timangepo zatsopano
izi machitika pamene asiya ama anayamba kukonza kuti malowa akonze kuti madriver awo azagona kuno ndi zina zotero. Ndiye tinaona kuti mwina chigazo chimene anapanga zatu chicha chisanakazikike tizaone. Ndiye tinaona kuti ayi chigazo chimene chamwina china cholakwika. Mukaona mabuilding osenda bwino chofunika choti tingo wakonza bwino ngati mena makonzera maklasi timaona acha kuti akonza bwino ni malo bwino koma kuti tigwetse tiononga ndalama semakeso zina zikazo ndalama choti tiona ngati that decision sinali yanzeru kwenekwene yayi chocho decision major panopo taisintha kuti izi tizisunga tizikonza bwino boma lisikusachito pamodzi ndi anzathu aku Sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES yati ili ndi malingaliro okhazikitsa chipatala cha makono chomwe adzithanso kuphunzitsirapo ophunzira pa sukuluyi. Mkulu wa sukuluyi Profesa Macpherson Malewa wanena izi pomwe sukuluyi ikusangalala kuti yakwanitsa zaka zisanu ikudzimira pa yokha kuchokera pomwe idasiya kukhala pansi pa University of Malawi. Poyankhula ndi MBC Amalewa ati kukhala ndi chipatala cha makono kuli ndi ubwino wochuluka kuphatikizapo kupulumutsa ndalama za mayiko akunja zomwe odwala amapereka akapita kukafuna thandizo m'mayiko akunja, komanso kuthandiza kuti nzika zochuluka za dziko lino zidzitha kupeza thandizo la chipatala labwino. Profesa Malewa anayankhula ndi Themba Mwale. System yomatumiza anthu kunja external medical referral ndi yabwino koma ndiyo sili sustainable, plus chizungu chake timati sili equitable. Ndi anthu ochepa okha amene angathe kupeza opportunity ngati imeneyo. Ndiye ifeyo monga KUHES taona kuti yankho lake ndikuona kuti anthu amene aja malamulo azikathandizidwa kunja tisothandiza Malawi muno timange chipatala chathu cha pamwamba. Ndiye tikuona ngati ifeyo titathandizidwa kuti chipatala chimenechi chimangidwe ku Malawi kunoko ndiye kuti chizithandiza anthu ambiri osaka ochepa okha amene amapita kuyani, komanso tisefa millions ya dollars forex amene timachita spend pa anthu opita kunjawo. Komanso chipatala chimenecho sichizangokhala cha Malawi okha, ndiye kuti anthu onse mu region muno Tanzania, Zambia, Mozambique, Zimbabwe adzibwera kunoko. Tourism tukam budget kamati medical tourism m'mayiko ena imakhala chinthu chachikulu kobasi. Padakali pano Profesa Malewa wati zaka zisanu zapitazi zapindulira kwambiri sukulu ya KUHES kamba kuti yachita bwino mbali zosiyanasiyana kuphatikizapo kukwera kwa chiwerengero cha ophunzira pa sukuluyi. Boma lapereka 5.9 billion kwacha kwa mawanja omwe ali pa ndondomeko ya mtukula pa khomo boma la Mangochi pamene likupitiriza ntchito yothandiza mawanja ovutikitsitsa mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu mu nduna woona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana olumala ndi chisamaliro cha wanthu a Gilbert Kaponda ndiye wanena izi pamene anthu amatulutsa ndalama zawo mulamya za m'manja. Iwo ati boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti anthu ovutika mdziko muno akutha kudziyimira paokha pachuma. Francis Banda walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Dave Uma. Pamene boma likupitiriza kuthandiza anthu ovutika kamba kamavuto osiyanasiyana kudzera mu ndondomeko ya mtukula pa khomo, mabanja 27,760 alandira ndalama zawo za mwezi wa April kumapeto a mweziwu mboma la Mangochi. Polankhula pa sukulu ya primary ya Koche, mmudzi mwa gulupu Michesi, dera la mfumu yaikulu Mponda mbomali, mkulu oona zakaperekedwa ka ndalama kudzera mu njira za makono zosaperekera ndalama pamanja, mu nduna oona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo,
ana aulumali komanso chisamaliro cha anthu a Gilbert Kaponda ati boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti mabanja ovutikitsitsa mdziko muno akulandira thandizo kuti lichepetse mavuto awo pofuna kuti akhale oyima pa okha. Akaponda ati boma lidayamba kupereka ndalamazi kudzera ku TNM Mpamba. Mabanja ambiri omwe ali pa mtukula pa khomo tsopano akulandira ndalama zawo mosavuta poyerekeza ndi kale, pamene ndondomeko yoperekera ndalamazi imakhala yayitali komanso yokolezera chinyengo. Kuthekerako kukubwera chifukwa cha mgwirizano umene ulipo wabwino kwambiri. Ifeyo ndi amene amatithandizira kupereka ndalama za mtukula pa khomo maboma osiyanasiyana, komanso tinene chonchi kunena kuti amene akupereka ndalama kuno ku Mangochi ATNM akuthandiza kwambiri kunena kuti kaperekedwe ka ndalama za mtukula pa khomo kukhale mwachangu, komanso kofikira onse amene alandira ndondomeko yopeza mbiri yawo yabwino timene timaiti KYC. KYC kunoko yayenda mwachangu mwa dongosolo chifukwa chonena kuti iwo wonso ali ndi kufunitsitsa konena kuti ndalama zizipita kwa iwo amene adawatumawo. Ena mwa anthu omwe alandira ndalamazi ayamikira boma powapatsa ndalamazi zomwe akuti ziwathandiza kugulira chakudya pamene alephera kukolola mokwanira chaka chino chifukwa cha ng'amba yomwe inagwa m'bomali. Ndalama imene ndiyoti mmene alandira chonchi ambiri ndi njalayi sanabwere ndi chimangayi. Ena chinawuma ndi dzuwa lija, ena madzi kumene kumapetoku. Ndi ambiri olomene ifeyo imene timayenda m'midzimo amanyadira unena kuti zakhala bwino, ndiye kuti pamene popo tikayang'anapo chimanga tipeza kudya ndi anawa. Komanso ena pamenepo amati imene watsegulira mwana wanga sukulu uniform alibe, amalira makopa, amalira zikwama, koma pamene papa ndithu zoti zapezeka. Tine ndilo osangalala kwambiri chifukwa simene ndimaganizira. Pakadali pano timakhala ndi njala, zosowekera zathu ndi zambiri, ndiye timathokoza kwambiri chifukwa cha bungwe limene la mtukula pa khomo. Ifeyo ndithu panopa tikuthandizika chifukwa cha bungwe limeneli. Pothirirapo ndemanga, mkulu oyendetsa ntchito za Mpamba ku kampani ya TNM a Christopher Sukasuka ati TNM Mpamba ipitiriza kudzipereka pothandiza anthu omwe ali mu ndondomeko ya mtukula pa khomo kuti adzilandira ndalama zawo mosavuta kudzera palamya za m'manja. Ife monga TNM Mpamba Limited ndife osangalala kwambiri kuti tikutha kugwira ntchito limodzi ndi boma pa ntchito yabwino imene boma ikupanga yothandiza anzathu amene mwina kupeza kwawo kuli kovutika. Monga mumadziwa TNM ndi kampani yokhayo ya Chimalawi ya mafoni am'manja, kotero kuti ngati panopo tikugwira ntchito ma districts almost 16 districts, and ma district 16 amene wawati kuthandiza ma beneficiaries oposa 400,000. So kwa ife ngati TNM monga kampani ya Chimalawi ndonyadira kwambiri kuti boma linatikhulupirira kuti tikhoza kugwira nalo ntchito bwino, tikhoza kuthandizana nawo Amalawi anzathu pa njira iyi yobweretsa njira zamakono zolandira ndalama. Pamwambo olandira ndalamazi, mabanja alandira ndalama zapakati pa 124,000 kwacha ndi 800,000 kwacha, kamba kuti enawo samalandira ndalama zawo zapamwezi chifukwa cha vuto lolimba makadi awo alamya za m'manja. Apolisi amchigawo chapakati ndi ku Zambwe ati akufuna kuyika zipangizo zamakono zojambulira wanthu ochita umbava ndi umbanda mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu wa polisi mchigawochi Amavuto Mbobo wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano okambirana momwe ntchito zachitetezo zikuyendera mgawo loyamba la chaka cha 2026. Isaac Jali wadza ndi ripoti. Polankhula pa msonkhano owunika momwe ntchito zachitetezo zayendera mchigawo chapakati ndi ku Zambwe, mkulu wa polisi mchigawo chapakati ndi ku Zambwe Amavuto Mbobo anayamika mgwirizano wamphamvu umene ulipo pakati pa apolisi ndi atsogoleri osiyanasiyana m'madera omwe akuti wathandiza kuti chitetezo chikhale chokhwima m'dera limeneyo akugwira ntchito. Mwazina Ambobo anati mgawo loyamba la chaka cha 2026 ngozi zapansewu zatsikirako, komabe anadandaula chifukwa cha kuchuluka kwa ngozi zokhudza njinga za moto zakabaza. Ndipo pa milandu ina yosiyanasiyana imene anthu amapalamula, Ambobo anati chigawo chawo milandu yakwererapo pang'ono ndi 1.5% chifukwa anthu apalamula milandu yokwana 3,565 poyerekeza ndi milandu 3,510 imene anthu adapalamula mchaka cha 2025.
ndipo ambobo anati pali mapulano ofuna kuyika makamera oti adzijambula m'malo osiyanasiyana momwe anthu amapalamula milandu yosiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe pofuna kuti anthu adzithandizidwa mwansanga. Mukudziwa kuti Lilongwe ili ndi mitundu yonse m'Malawi muno, komanso sonse omwe ali mu Lilongwe muno amagwira ntchito. Ambiri amangobwera basi nkumachita njira zawo zopezera ndalama kuba kukuchuluka mu Lilongwe muno. Ipanga mmene zili kulimbi ku Blantyre ifeso ku Lilongwe kuno tikhale nazo kuti munthu akachita commit an offense tizitha kumuona ku control room kuti wakuti akupanga zakuti nkuauza anyamata omwe ali ma street on patrol kuti tathamangani pakuti tamugwireni wakuti wapanga ABCDF. Alfred Munika ndi wachiwiri kuwapa mpando oona zachitetezo mchigawo cha pakati ndi kuzambwe, ndipo iwo adandaula chifukwa cha kuchuluka kwa milandu ya anthu amene amatengera malamulo m'manja mwawo komanso milandu ya kuzikhweza kapena kudzipha pakati pa abambo, ndipo anapempha mafumu kuti athandize kuti zimenezi zichepe. Pali zodandaula zambiri zimene ngati kumudzi anthu amadandaula ngati kuphana ndi anthu amatengera malamulo m'manja mwawo. Bwana Commissioner anakambapo zonena kuti milandu imeneyo yatsikako panopa tili ndi chimwemwe kuti yatsikako anthu amatengera lamulo m'manja mwawo kuti atangomuganizira kuti waba kenaka nkupha kapena tumuganizira kuti ameneyo akumaphunzitsana ufiti kenaka nkupha. Tikunena kuti azilola malamulo azigwira ntchito ngati mmene kumayenekera. Komanso nkhani zodzipha zikuchulukira kwambiri makamaka kwa azibambo. Muchigawo cha pakati ndi kuzambwe Central West Region muli ofesi za polisi zokwana zisanu ndi zinayi 9 komanso muli maboma a Mchinji, Dedza ndi Nchewu. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsane mitu yake. Chipani cha DPP chatsimikizira wanthu kuti boma lotsogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika lipitiriza kudzipereka popeza njira zochepetsera mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Boma lapereka 5.9 biliyoni kwacha kwa mabanja omwe ali pa ndondomeko ya mtukula pa khomo boma la Mangochi. Ndipo maiko a mu Africa awapempha kuti alimbikitse ntchito zopanga mankhwala pofuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo m'mayikowa. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti kampani zomwe zimapanga katundu azilangiza kuti zike chidwi pa ntchito yoonetsetsa kuti katundu wawo ndi wabwino ndi otsata malamulo. Poyankhula pamwambo opereka ziphaso kwa kampani zomwe zikutsata malamulo a milingo, wachiwiri kwa wapampando wa bodi ya bungwe la Malawi Bureau of Standards Atone Maulana wati izi zili ndi kuthekera kopititsa patsogolo masomphenya a boma otukula ntchito za mafakitale. Elin Chimoyo wadza ndi zambiri mulipoteri. Boma lakhala likulimbikitsa kuti kampani zosiyanasiyana zipititse patsogolo ntchito yopanga katundu ndi cholinga chokweza chuma cha dziko lino. Izi zikuyembekezeka kuthandiza kukweza chiwerengero cha katundu yemwe dziko lino limagulitsa ku maiko ena, zomwe zingathandizire kuti ndalama zakunja zizipezeka zochuluka. Malingana ndi Maulana, kampani zomwe zikuchirimika kugwira ntchito zake motsata nsanamira za ziphaso zawo zithandizira kuti katundu wa dziko lino azichita bwino pa msika wakunja kwa dziko. Ngati Malawi Bureau of Standards apereka ziphaso kusonyeza kuti ntchito imene akuchita anthuyo yaonedwa kuti ndi yabwino. Ifeyo ndi makampani ena amene amachita certify zinthu, amene amachita recognize zinthu maiko akunja timagwira ntchito limodzi. Andi nthawi zambiri timaonetsa kuti zimene anzathu akunja amafuna ifeso timachita zomwezo, kusonyeza kuti anthu ma producers athu tikuachita encourage chifukwa choti sitimangopanga certify, timagwira naso ntchito limodzi kwauza kuti izi ndondomeko wake ndi uwu. Akachita follow zimene zija, akatsatira zimene zijazo, ndi pamene timawapatsa ma certificate. So ngati alandira certificate kusonyeza kuti internationally nawonso pa dziko lapansi
ndovomerezekaso. mkulu wa Malawi Bureau of Standards a Simon Mandala ati chiwerengero cha kampani zomwe azipatsa ziphasozi chaka chino chakwera kuposera 700. Mmodzi mwa kampani zomwe zalandira ziphasozi ndi Agrimo imene imapanga makasu. Ana Tsokota ndi mmodzi mwa akuluakulu a kampani ndipo akufotokoza. Izi ndizofunikira kwambiri osati chifukwa kuti Malawi Bureau of Standards asangalale nazo komanso ndizofunikira kuti tipene mapanga katundu amene Amalawi azisangalala naye pansika. Katundu olimba komanso wabwino kuti angakhale ma customers khala osangalala kamagwiritsa ntchito katundu. Bungwe la MBS lapereka ziphaso 69 kwa kampani za mchigawo chakumwera. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Achinyamata mdziko muno awalimbikitsa kutenga nawo gawo pa ntchito za migodi makamaka pobwera ndi luso komanso kaganizidwe katsopano pofuna kukweza ntchito za migodi mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna oona za migodi a Barnett Nsisha ndiye wanena izi ku Lilongwe pamwambo omwe kampani ya Zozodo Gemstone Consultancy and Mining Limited imatsekulira ofisi zake mu mzindawo. Mphatso Mataya walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Austin Fukula. A Barnett Msika ati boma la sintha ndondomeko komanso malamulo ena a ntchito za migodi ndi cholinga choonetsetsa kuti nzika za dziko lino zikupeza phindu lochuluka. Iwo atinso boma ligwira ntchito ndi achinyamata amene abwere ndi maluso atsopano owonjezera mphamvu ku miyala ya mtengo wapatali kuti phindu lake lipindulire nzika za dziko lino. Boma likuyikapo chidwi chachikulu kufuna kutukula ntchito za migodi. Ndino mwa ma initiatives amene boma laika I think kufuna kutukula za migodi bali nkhani yoyang'ana ma policies athu ndi malamulo athu kuti kodi amene ali bwanji sakuphinja anzathu ogwira ntchito za migodi. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wopuma akhumboka chali omwenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo dera la Mzimba Southwest ayamikira kampani kamba kolemba achinyamata ambiri ntchito zomwe ati ndizofunika pa chitukuko cha dziko. Anthu amenewa wofuna kuwathandiza ndipo wikapo danga kuti chimene akufuna vision yawo tikwanirise chifukwa muno Malawi mining yathu mwina sinapita naye patali. Mudati muonesese mwina maiko onse akuno kumwera kumene ntchito za migodi mwina zotsalira kwambiri ndi kuno ku Malawi. Ndiye pakapezeka anyamata ndi asungwana omwe akuzipereka kuti ayambe ntchito imeneyi kofuna kuwathandiza. Ndipo ndikupempha boma kuti ligwepo. Boma ligwepo pa nkhani yanji. Nkhani mwina yoyamba akamakhazikisa mapolisi timati mapolisi pa chizungu. Anyamatawa azafunsa kukhala nawo. Chifukwa tikati agenda 2063 siyaine. Chifukwa ngati ndikafikeko 2063 ndi mulungu yekha koma achinyamatawa ali ndi tsogolo loti 2063 azayipange realize. Mkulu wa kampani ya Zozodo Gemstone Consultancy a John Chidule wati chidwi chawo mchigawo chapakati chikhala kuonjezera mphamvu kuyeza miyala ya mtengo wapatali komanso kupanga zinthu ngati manikilesi, mphete ndi zina kuchokera ku miyala ngati golide. Mzimba kubwera kunoko kuzasegula ofisi ina yachiwiri ngati branch. Ife focus yathu kwambiri izikhalanso po gula golide, kuonjezera value ku golide, komanso kupanga check purity kuti golide ndi ma percentage angati. Izi zakhala zikuvuta kwambiri makamaka kwa anzathu amene amakumba ma small scale miners ndi artisanal miners. De kubwera kwa ZGC mu Lilongwe muno tikhala kuti tikupanga offer service imeneyo, tikhala kuti tikupereka ma services ngati amene. Kampani ya Zozodo Gemstone Consultancy inayamba mchaka cha 2019 ndipo omwe anayambitsa ndi ophunzira aku skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology MUST. Anthu omwe amagwira ntchito yothimitsa moto mdziko muno akondwerera tsiku lawo ndi pempho loti Amalawi adzikhala ndi udindo odziteteza komanso kuteteza katundu wawo ku ngozi za moto. Mkulu woyang'anira nthambi mu mzinda wa Blantyre a Prescott Cyrus
wati padakali pano ngozi za moto zinachepa kamba kuti ofesi ikukangalika popereka maphunziro akuopsa kwa ngozizi ndi kapewedwe kake. Rashida Matandika walemba ripoti. Asailas ati kupatula kuchepa kwa zipangizo zogwirira ntchito ku nthambi, ofesi yawo ikukwanitsa kupereka mauthenga okwanira ozindikiritsa anthu zakapewedwe ka ngozi za moto pamalo a ntchito komanso nyumba za anthu. Iwo ati padakali pano zaonetsa kuti anthu ambiri akumvetsetsa zakuopsa ndi kufunika kupewa ngozi za moto. Komabe iwo ati nthambi yawo ikufunika zipangizo zoyenera monga galimoto zomwe padakali pano zilipo zochepa. Mavuto amene tikukumana nawo kwenikweni titaunena kuti magalimoto ozimisira moto tinawo ochepa, komanso mochepa pomwemo makapasiti ndiyochepanso. Magalimoto ochepa, kapasiti yochepa ne zikukanga kuti sizikuchitira bwino, koma tili ndi chikhulupiriro kuti kutsogolo kuzinthu zisintha. Panopo tili ndi magalimoto atatu, yayikulu kwambiri ndi 2500 liters, inayo 1500, inayo 1000. Ndiye mukatha kuona kuti ndi madzi ochepa amene wawo ndi kupita pa moto simungachede kutha, sangachede kutha. Pa 4 Meyi chaka chilichonse ndi tsiku lokumbukira anthu ogwira ntchito yothimitsa moto pa dziko lonse. Kuonjezerapo tsiku linso ndi lokumbukira anthu omwe anafa pa ntchito yawo yothimitsa moto, kupulumutsa anthu komanso kuteteza dziko ku ngozizi. Rashida Matandika, MBC News, Blantyre. Banki ya FDH yalengeza kuti yabwezeretsa thandizo lake lonse ku masewero osiyanasiyana mdziko muno. Pa 26 April, banki inayimitsa thandizoli kamba kosakondwa ndi kulephereka kwa masewero okhazikitsa ligi ya FDH Bank Premiership pakati pa matimu a Mighty Wanderers ndi Karonga United pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Maiko amu Africa awapempha kuti alimbikitse ntchito zopanga mankhwala pofuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo m'maikowa. Mtsogoleri wa dziko la Kenya a William Ruto ndiyemwe wanena izi pa msonkhano okambirana za umoyo omwe unachitika ku Nairobi mdzikolo. Tili ndi zambiri mu ripotili. Ruto atsindika zakufunika kuti maiko amuno mu Africa alimbane ndi matenda osiyanasiyana pomwenso akulimbikitsa kampani zopanga mankhwala kupanga mankhwala ochuluka. Iwo ati anthu a maiko amuno mu Africa akuvutika ndi matenda osiyanasiyana kuphatikizapo opatsirana pogonana ndi ena ambiri zomwe zikubwezetsa mbuyo. Ndipo yemwe anayimira dziko la Germany pa msonkhanowu a Bridget Michael anati dziko lawo ndi limodzi mwa maiko omwe amathandiza ntchito za umoyo muno mu Africa ndipo athandiza maikowa kuti akhale oziyimira paokha. Iwo anati Africa ali ndi mwayi wopita patsogolo ku ntchito za umoyo mosavuta ngati atagwirana manja ndi maiko ena. Msonkhanowu unachitika pamutu woti kuganizira ndi kulimbikitsa ntchito za umoyo maiko amu Africa pogwiritsa ntchito luso la makono. Tilson Magombo, MBC. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Chipani cha DPP chatsimikizira wanthu kuti boma lotsogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika lipitiriza kudzipereka popeza njira zochepetsera mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Boma lapereka 5.9 biliyoni kwacha kwa mabanja omwe ali pa ndondomeko ya mtukula pa khomo m'boma la Mangochi. Ndipo maiko amu Africa awapempha kuti alimbikitse ntchito zopanga mankhwala pofuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo m'maikowa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mike Mlongoti, tikukufunirani mawa opambana.